kay Papa. Ay, ate sa'yo. Hala, naglunak na ng kandil manang. Sige po. Picture na lang namin ang ano. Kami na lang mag-picture. Kuya, doon ka, Siya, oh. Doon kayo mag-mail. Huwag na, Ate Saya. Meron ka naman doon. May pangunas ka pa. Kuya! Happy birthday, Gigi. Happy birthday. Ang liwanag mo kay ate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Gigi. Happy birthday. Ala, ang likod. Happy birthday. Deo. Happy birthday, Gigi. Mga bano, happy birthday, Gigi. Happy birthday to you. Wala, kumuha na si Pia. Yay! Mablo na. Ulitin mo, kuya. Kainin! Hindi na. Nahuli. Papa, wala na. Huwag na, papalit na. Nag-picturean ulit. Mag-wish ka na, JJ. Nag-wish na nga ako sa akin. Nag-wishing dyan ulit. Ulit. Kanta ka, JJ. Happy birthday, JJ. Happy birthday to you. Oh, ganda. Kain na. Mamalot. Dito! Oh, wait lang.